Siapa nih yang tidur ngorok kayak Bang Jarwo kayak gini nih guys? Lihat Bang Jarwo lagi naik moge tuh. Namun tanpa sadar dia tuh lagi mimpi guys. Tiba-tiba aja temennya itu dengar suara berisik. Akhirnya dia pun kesel dan ambil senjata miliknya tuh. Kemudian ditembakin ke kasurnya. Wah serem banget ya. Kemudian si Bang Jarwo kembali ngorok lagi tuh. Tangannya sambil ngegas-ngegas moge. Akhirnya Sopo pun terjun ke bawah dan jedot-jedotin palanya sampai jebol tuh lemarinya. Si Bang Jarwo pun sempat terbangun. Dableknya dia malah tidur lagi tuh. Ternyata sekarang pala Sopo yang ngoroknya kayak kodok.